Apakah kalian mendengar suara ini? Video ini memperlihatkan sekelompok pemuda yang sedang berkunjung ke sebuah hutan reservasi Indian Umatilla dengan maksud untuk membuktikan sebuah rumor mengenai suara aneh yang kerap muncul di balik pepohonan. Dan benar saja, ketika mereka mencoba pergi ke sana, mereka menemukan apa yang mereka cari. Banyak orang mengatakan kalau suara ini berasal dari suara rubah yang sedang tertawa. Jadi mari kita bandingkan. Menurut kalian, suara tertawa ini suara rubah atau bukan?